Iya, ini kalimatnya ya. Tubuh dan pikiran sehat, dambaan semua orang. Ya benar ini. Cuma kalau tubuh dan pikiran sehat, kan dokter kerjanya ngapain ya? Kosong, nggak di kliniknya nggak ada pasien. Pada tubuhnya pada sehat, pikiran. Wah iya ini ya. Ini dia nih, harus di telepon dulu berarti ini orang ini. Jah, baterai merah lagi. Dik, tolong Dik, handphone gue merah. Ya, Gih. Tuh, handphone gue merah tuh. Nah, ini dia tinggal di inin aja ini kan ya. Hehehehe. Gila apa lu diem pakai apaan handphone gue? Oke, ini obat mata. Ini kan merah. Biasa kena debu nih. Kalau digini biarin terang lagi, Ki. Tutup salep. Tutup salep. Gini. Lah, saya kecil dong. Handphone merah itu baterainya habis, lu colok. Pakai tutup botol. Pala charger. Colok. Ngaco aja sih pak. Handphone merah. Pakai depan botol. Dasar. Nah, ini udah kelar ini nih. Udah semua. Ini ukurannya udah. Dik, Rudi. Ya, sini deh. Sini, Dik. Ya. Tolong ngopi dong. Aduh, saya udah nggak ngopi, Ki. Kena lambung. Udah ada kali 2 tahun main ini nggak ngopi. Ngeteh aja dah, ngeteh sama mau ngeteh. Kopi yang deh, udah nggak bisa nih, nggak masuk udah. Siapa yang mau beliin lu kopi? Ini di kopi, nih, proposal di kopi. Bukan gue nyuruh lu ngopi. Aduh, ujung keran. Nah, ujung keran dibuka. Keluar air. Ada yang cium muka, ada di kaki. Cuci otak lu. Saja si Paki. Panonnya halus, hidung irung halus, bibir halus. Panonnya halus, irung halus, bibir halus. Panonnya halus, irung halus, bibir halus. Mas, lagi ngapain? Nyanyi, Pak. Nyanyi begitu pakai halus-halus. Iya. Tumbuk. Oh, itu pada halus-halus semua? Ah, itu kan lagu lagi viral, Pak. Oh, yang viral itu. Iya. Yang Lagu lagu judulnya lagu muntah. Reak. Muntah. Runtah. Ah, iya, yang muntah. Panonna halus, irung halus, bibir halus. Badanmu halus juga. Kalau nyanyi. Oh, badan seharusnya mah badan saya tepung. Iya. Ngapain lagi nyanyi di sini bisa ujung gitar. Loh, ujung gitar segini, Pak. Saya ujungnya doang gini, Pak. Iya, ujungnya doang. Ngapain lagi nyanyi-nyanyi di sini? Ya, sekalian menghafal lagu-lagu yang lagi viral ini. Nah, sekarang ini kan kalau ngamen itu kalau nggak tahu hafal lagu-lagu viral, bayarnya sedikit, Pak. Situ nganten. Itu apa? Ngamen. Ngamen kok nganten? Saya kira nganten. Ngamen. Kalau nganten saya pakai bajunya beda, Pak. Iya. Oh, ngamen lagi ngapain lagi? Iya, saya lagi ngapalin lagu-lagu nih. Ya, bagus kalau ngamen. Jangan yang satu lagu dihafalin semuanya lagu itu. Nggak ada perkembangan. Saya kalian mengolah vokal. Iya, yang lagu yang itu juga Pak, yang lagu yang apa namanya, lagu yang si Yoga. Yoga yang mana yang? Yang anak kecil itu, Pak, yang sepantar saya. Anak kecil dengan sepantar situ dong. Pantarannya iya, cuman tampang lain. Yang lagunya itu apa? Saing-saingnya. Oh, wong kok ngono kok dibanding bandingke kaya toke. Bukan ngono dibanding ke saing-saing ke. Yo mesti kalah. Ah. Oh ya oh ya oh ya bongkar. Lagunya. Ah, Bapak ngaco aja nih, ngaco lagu orang di ngaco-ngacoin. Itu kalau mau ngamen nggak paling banyak lagu biar orang pada demen ntar pada ngasih. Iya, ya. Makanya 2 lagu itu saya apalin dulu, Pak, karena 2 lagu itu yang lagi itu spiral itu yang lagi spiral. Lagi viral. Iya. Kalau spiral mah lu kabeh. Kalau bisa aja nih. Cakep gitarnya nih. Iya dong. Orangnya? Ah, orang biasa aja. Nah, ini saya bingung nih deh. Bang gitar bisa Begini ya patah ya. Tapi masih bunyi ya. Masih bunyi, Pak. Tadi, Pak, jadi gini. Saya kan lagi jalan, jalan tuh, Pak, ya. Terus tiba-tiba mobil mundur, Pak. Truk. Oh. Padahal jarak saya 1000 meter. Waduh, duh, duh, duh. Jauh amat kok bisa ketemu tuh mobil. Ya. Mundur kena situ. Enggak. Kena saya mah ini pentok tiang, Pak. Kalau ngomong, yang saya pikir beneran, kolong bupet. Kolong bupet. Hah, gelap dong. Banyak debunya lagi. Emangnya sih nyinging kolong bupet. Korek kuping. Hah, dengan ngamen. Mana ya? Ah, ono kali yang ramean nih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-sainge ya meski kalah. Wong Mas, kok udah minum paracetamol? Emang kenapa, Pak? Lu PA apa ya? Mobil lagi parkir, orangnya juga nggak ada. Lu ngapain ngamen di sini lu? Lah, saya tungguin, Pak, namanya orang ngamen di mananya kan bebas, Pak. Ini kan belum tahu kapan dia baliknya ini. Orang lagi parkir, dia ke mall, mau kemana? Lah, saya tunggu pasti kan dia balik, kan punya dia ini, Pak. Emang punya saudara lu, lu tahu jam berapa dia balik, udah ngomong. Ah, lambang apotik. Lambang apotik. Gelas sama ular dong. Wah, ular yang ngelilit. Kalau malam nyala. Nyut, nyut, nyut. Bisa aja.